คอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนไม่มากหรือน้อยเนี่ยได้รับผลกระทบกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม้เราจะรู้สึกว่ามันไกลตัว This event is called Corruption and Development: New Global Trends in Anti-corruption Research. Today's lecture, subsequent discussion, aims to bridge the gap between international research and local application. We hope this event will speak new ideas and collaboration in the fight against corruption. The Faculty of Economics,ฬาลงกรณ University and KRAC, supported by National Research Council of Thailand, delighted to welcome you to the third public lecture on corruption and development, new global trend in anti-corruption research. This event is a collaboration with the National Anti-Corruption Mission or the NACC. To promote research and education in anti-corruption and good governance, aligning with global trends to tackle the persistent and challenging issue of corruption in Southeast Asia. These are some of the ways that are suggested by social science or economics in particular. Press freedom is so important. It's really strong findings that having press freedom in multiple dimensions, and not just in terms of prosecuting journalists for saying things, but also having a vibrant and diverse media sector. These things are strongly correlated with fighting corruption. Another really important aspect is gender equality. People sometimes say this is because of gender differences in risk preference or gender differences in pro-social attitudes. But it could also just be that in most countries, women haven't had a seat at the table long enough for them to have the networks that they can use to exploit corruption. Anti-corruption norms, people finding it beyond their comprehension to engage in corruption and justify it themselves. Anti-corruption norms are the best in the anti-corruption toolkit. If you can strengthen those, people cannot see themselves possibly engaging in corruption. That's a very valuable part of an anti-corruption immune system. This is not new. It's been going on for a long time, but academic research on this is in its infancy. This is something we don't know enough about, and we need to know more about. The risk factors of sexual corruption, as I said, it disproportionately affects women, but doesn't only affect women. Migrants of all stripes. We need desperately anti-sextortion policy, and we need to know more about the consequences of sexual corruption.ๆในส่วนของการประเมินผลกิจกรรมโครงการทั้งหมดเนี่ย700โครงการนะคะเราก็พบว่าโครงการส่วนน้อยนี่มันเป็นลักษณะของการฝึกอบรมแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็พบว่านอกจากที่เราจะดำเนินการทั้งวิจัยทั้งป้องกันการทุจริตมันก็ควรจะมีกลุ่มเป้าหมายอื่นๆด้วยที่ตอบโจทย์ต่อ CPI มากกว่ากลุ่มข้าราชการหรือว่าประชาสังคมนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือเป็นพวกกลุ่มเอกชนกับพวกนักการเมืองในส่วนเมื่อเราจำแนกคำกล่าวหาเวลาเราทำงานวิจัยเราก็ต้องมาดูข้อมูลพื้นฐานพวกนี้นะคะว่าหน่วยงานอะไรบ้างที่มีคำกล่าวหามากที่สุดแล้วจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราก็มาดูว่าในเรื่องของประเภทคำกล่าวหาเนี่ยเรื่องอะไรที่ปปช.รับมามากที่สุดตอนนี้เราก็พบว่าเป็นเรื่องจัดซื้อจัดจ้างดังนั้นเนี่ยการดำเนินการงานวิจัยหรือว่าการกำหนดทิศทางด้านการป้องกันการทุจริตเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานที่เขาร้องเรียนเข้ามาแล้วก็ในเรื่องของประเภทความผิดในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างองค์กรที่เกี่ยวข้องว่าเราจะสามารถดำเนินงานวิจัยตรงไหนบ้างที่จะไปดูว่าเขามีพฤติกรรมความเสี่ยงต่อการทุจริตอะไรบ้างแล้วก็เป็นความผิดประเภทไหนขั้นตอนไหนในการจัดซื้อจัดจ้างนะคะที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมีการนำผลของงานวิจัยเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้จริงก็คือวิจัยเสร็จแล้วก็ต้องมีการติดตามผลว่ามีการนำไปใช้ได้แค่ไหนนะคะเราจะจัดการเรื่องนี้ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรปัจจุบันเนี่ยทราบไหมว่าหน่วยงานทุกหน่วยเวลามีกฎหมายเขามีการสสารกฎหมายใช่ไหมแล้วก็จะมีระเบียบอันหนึ่งออกมาว่าคุณต้องประเมินตัวกฎหมายที่ให้คิดว่าทุกหน่วยงานน่ะไม่ได้ประเมินอย่างครบถ้วนแล้วก็ถึงประเมินแล้วเพราะว่ามีบางจุดมีปัญหาอยากจะแก้แต่ก็จะมีความกังวลนิดๆว่าเสนอเข้าไปแล้วเป็นคนเสนอขอแก้ไขเดี๋ยวเขาจะแก้เรื่องอื่นด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันอยากเสนอปปช.คือดิฉันก็คิดไม่ออกเนาะว่าเพราะว่าถ้าไปไล่งานวิจัยไล่มาตรการไล่อะไรอย่างที่ดิฉันปรึกษา ChatGPT มาเราก็ทำกันมาเยอะมากเลยแต่ว่ามันก็ยังเหมือนเดิมทำบางเรื่องให้ครบวงจรได้ไหมในปีหนึ่งทำสักเรื่อง2เรื่องหาไครทีเรียมาแล้วศึกษาประเด็นเรื่องนี้หรือเคสนี้แล้วดูให้ครบ
ตั้งแต่กฎหมายเรื่องการบังคับเช็คกระบวนการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ดูให้ครบต้องดูที่กระบวนการที่เขารับโทษด้วย But I wouldn't worry overly about CPI rankings. You can improve your CPI ranking dramatically if one of the 9 or 13 ingredients of the CPI is not done for your country 1 year. CPI is a useful but fundamentally limited. The number of complaints is really interesting data. But I think what's probably more useful is the number of prosecutions and the number of successful convictions. Those are the kind of numbers that are useful. But I would urge moving away from the very useful, appreciated CPI data to using something more bespoke for the problems that you face in Thailand.